Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthang tangkona program panin ong muak ing. ZNTV panin Zomi le Zogam sung thupiangte, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiangte bat tantan tangkona ong nei ning. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng: Jim Knowlton Toyota ah Zotang khat in nasep ngah. Kimpu le Nuamboihte mopawi lungdampihna. Lianpu le Nuampite mopawi lungdampihna. Tedim khuapi ah a khatveina Zomi numei seminar kibawl ding. Mandalay University siamsinte Saizang hawh. Reverend Dr. Go Cin Zam Zogam ah. A etteh huai Zotang thawthawn. A 18 veina ZBCM Board of Management meeting nuamtak kizo. Zotang MBBS ngah lungdampihna. Zomi Development Foundation ZDF in Zogam khuaza le nga ah sangvan zat pawlkhat hawmkhia ding. Zogam ah huihpi nungin inn pawlkhat sia. Dimzang khua kisat zawh kum 50 cin Golden Jubilee kibawl. ZBCM of Myanmar APBF ah lutta. A thumveina EBC gambup numei khawmpi kinei. Chin State ah mobile tower kilambeh ding. Cikha Zato in a etteh huai pen teelna ngah. T. Alex Lalminlun in ong nusiat dahpihna. Kawlgam kumpi in naupang galkap 32 khahkhia. Zangkong khuapi sipin makai kiteelna ah NLD gualzo. ZIUSA genvai luangphamna sum kikhangsak. Aung La N Sang in One Championship middleweight champion kawngga kemcing zo. Brunei gamah neih kibang omkhawmte tawh kisai thukhun thak. Kim Jong Nam that a upmawh Vietnam numei suakta ding. Russia gama numei mihau pen si. Iran gamah tuikhang lai. Saudi thukanpa luangman kipia. Cih teng tangkona ong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna ah a kisapna zui a zat theih dingin Tulsa khuapi a teng Pa Peter Lian Gualnamte innkuan in dollar 100, Kentucky Bowling Green khuapi a teng Pa Zo Gam Khaite innkuan in dollar 100, Georgia Atlanta khuapi a teng US gam sung Zomite sunga Zoliang ah masa pen Lia Mang San Cing, San Cing in dollar 200, Michigan State Battle Creek khuapi a teng Pa Suan Mung Samte innkuan in dollar 100, Oklahoma State Oklahoma City khuapi sunga Sia Sen Pum makaih Zomi pawlpi lian pen khat ahi Zomi Christian Church ZCC ten dollar 100 cih bangin panpihna ong pia tek uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Thuthang a kicing zaw in Tulsa local thuthang. Jim Knowlton Toyota ah Zotang khat in nasep ngah. Thupuak Kanan Papau. Tulsa khuapi sunga teng Zomi a tamzaw in mawtaw leina phualpi a i neih Jim Knowlton Toyota panin Toyota te bawl mawtaw namkim banah Toyota ahi lo mawtaw namkim a thak Jilumel panin a kizangsa used te kisapna zui-in kimantakin lei theih ding mawtaw namcin nei uh hi. Mawtaw a lei nuam bek hi loin a zuak nuam le a khek nuamte zong a lungkim bangun sepsak uh hi. A lungdamhuai mahmah thu khat ahih leh Tulsa khuapi sunga mawtaw zuakna dealer lianpen Jim Knowlton Toyota ah Pu Lai Zom Kam pu tapa upen Tang Thang Suan Khual, James Thang Khual in college kah kawmin full time in sales consultant sem a mawtaw zong tampi khotsak ahih manin boss te maipha mu-in pahtawina tuamtuam zong ong ngah hi. Tang Khualpi in mawtaw leina, zuakna le laihna cihte lungkimhuai takin ong huh thei ding ahi hi. Hih tawh kisai a kician zaw a a thei nuamte in Hualpi na contact nop leh phone nambat 9185816490 bem le a pa Pu Kam Pu phone nambat 9184067194 tawh thu kiza in kidong thei den ding hi. Tulsa khuapi sunga om Zomi a kuamah peuh in thapia ciat dingin i kihanthawn hi. Kimpu le Nuamboihte mopawi lungdampihna. Heilei khuami Jengs khuapi a teng Sukte beh Pa Tual Khan Lian le Nu Thang Khan Niangte tapa upen Tang Hau Suan Kim, Kimpu le Heilei khuami Tulsa khuapi a teng Ngenzo beh Pa Dal Za Thang le Nu Cing Ngo Dimte tanu unau giat lak pan a ngana Lia Man Deih Nuam, Nuamboihte Pasian lemsakna, nu le pa deihsakna le amau ki-itna tawh hong tung ding April ni 6, 2019 nitak nai 6 in Tulsa khuapi a om Full Gospel FGAIM biakinn ah Reverend Dr. Dam Suan Mung makaihna tawh siangtho kitenna thupi takin nei ding cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Lianpu le Nuampite mopawi lungdampihna. Tungzang khuami Tedim khuapi Sakollam veng a teng Naulak beh Pa Zel Khan Go le Nu Cin Hau Cingte tapa nihna USA gam Michigan State a teng Tang Khai Khan Lian, Lianpu le Lezang khuami USA gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Buansing beh Pa Tual Lam Thang le Nu Nuam Ngaih Cingte tanu thumna Lia Niang Lawh Nuam, Nuampite hong tung ding April ni 6, 2019 ni ciangin Tulsa khuapi a om FEMC biakinn ah Reverend Dr. Cin Khua Kham makaihna tawh siangtho kitenna mopawi thupi takin nei ding cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Zogam thuthang. Tedim khuapi ah a khatveina Zomi numei seminar kibawl ding. Hong tung ding April 13, 2019 ni ciangin Tedim khuapi Lawibual venga om FBBC sanginn ah a masa pen Zomi numei thusinna seminar kinei ding cih thu kiza hi. Hih hun sungah kuamah deidan om loin local NGO, CSO le TTWF pan gam le minam ading mapang khawm nuam numei le pasal a kihel dingin zawn uh hi. Hih thusinna ah a kihel ding peuhmah in minsayen le puansaih pen Siamah Vung Suan Dim le TTWF makaite tungah kipiakhol thei ding hi. Tua thusinna ah sunsiah kivaihawm ding a, T-shirt khat ta zong kihawm ding hi. Mimal 100 ciangtan i hih manin 100 a cin dong minsayen kila ding a, 100 a cin ciangin sayen kikhak ding hi. Hih thu a kician zaw a theih beh nuamten Siamah Zen Dot Mang, ZWOY, phone nambat 095085561 kiangah kidong thei ding hi. Mandalay University siamsinte Saizang hawh thupuak Zampu. Mandalay pan mipil misiam mi 60te in ei Zomite nuntak khuasak zia, thu le la ngeina, biakna, sumzon paizon zia, thu tuamtuam le tangthu tuamtuamte kan dingin a beisa April ni 3, 2019 nitak in Saizang khuapi hong tung uh a, sanginnpi ah kitungsak in an nek tuidawn a kisam bangin ZYA SKK Saizang in vaipuak la uh hi. Hih hong pai sangnaupangte pen Saizang ah ni 5 sung tam ding cih thu zong kizak beh hi. Reverend Dr. Go Cin Zam Zogam ah a beisa March 28 pan April ni 1, 2019 kikal sungteng Tonzang AG section, Tonzang Township le Cikha Myo kigawm khua 26 a om khangno CA le numei kipawlna WM kumcin khawmpi Tonzang khuapi sunga om Reverend Alex Go Khan Mang Memorial Zion AG biakinnpi ah thupi takin kinei a, tua munah thugenpi dingin Kawlgam bup DAI Director a sem Reverend Dr. Go Cin Zam, Sia Zam Bawi va kuan cih thu kiza hi. Hih khawmpi ah minpia zinpha zah pen 210 pha in nitak sim kikhawm mipi 370 kim kipha a, an ne tuidawn mi 320 bang phaden a, innteekten ong vak ngiat uh hi. Sun hun sungteng thusinna kinei a, tua tengah Dr. Zam Bawi, Siamah Hau Go Cing, Tedim Township AG numei makaipi le Sia Mung Thawn Khai, National Director OM Myanmar te in thusinna neihpih uh hi. Nitak simin biakpiakna nopci takin kinei den a, Sia Daniel Dal Pian Cin, Worship Pastor, Grace AG Kalaymyo in biakpiakna makaih in Dr. Zam Bawi in hun zang hi. Tonzang pan a ciah kik lam uh Dr. Zam Bawi le Sia Khaite Tedim ah Zomi Cup honpawi ah zin mangpi in a kisapna tawh kizui in thugenna le hanthotna va nei thei uh a, mipi in thakim ngah mahmah cih thu kiza hi. A etteh huai Zotang thawthawn. Tedim khuapi a teng Lawibual Tuiphum Pawlpi Kem Reverend Nang Khen Khup le Nu Go Suan Cingte tapa Tang Thang Thawn Sing thawthawn in Tedim Township sung mawtaw le saikel zong a tun lohna Mawnglang khua a om naupangte a veina tawh a beisa 2013 kum a kipan in sangsia sem in va om ngiat hi. Sun hun sung teng sang lai hilh in nitak sim lasin solfa le Pasian thugenna neihpih den hi. Naupangte kiangah a genpi pen ahih leh i hihna khempeuh ah Pasian mah masak pen den ding, khat le khat kikhual ding, ki-it ding, kivei ding cih teng bulphuh in genpihna nei den hi. Naupang teng khuamuhna kibehlap ding deihsakna tawh kum sim in khualzinpihna nei zel a, a beisa 2018 kum in Kawlpi ah lilazi paipih in, tukum 2019 kum Tedim ah paipih in, Tedim khuapi sunga om muh le theih dinga kilawm mun thupi teng etpihna nei kawikawi hi. Tua a paipih naupang teng pen mi 28 pha hi. Mawnglang khua a om naupangte bek hi loin nu le pate zong thusinsakna neihpih den hi. A ngimna bulpi ahih leh Mawnglang khua sunga om naupang teng mailamah Pasian zahtak kawm a pilna tawh kivak zawh ding uh ahi hi. Tang thawthawn pen Zomi khangthakte sungah manzaih siam a minthang mahmah khat zong ahi hi. Hih ci banga mimal hamphat nading le ngah kik ding lametna tawh hi het loin itna le veina ngiat tawh gammong khuata a om Zomite veina hanga hamsatna tampi thuak le ama ip sung sawk ah a piakhia ngiat Tang thawthawn ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia a, amah banga minam it le a vei a sem zo khangno Zomite sungah tampi i neih zawh nading ZNTV in thu i ngen hi. A 18 veina ZBCM Board of Management meeting nuamtak kizo. Thupuak Sia Kim Pu, GS, TTBA. A beisa March 28 pan 31, 2019 ni tengin Tamu Baptist Church pawlpite inntekna tawh a 18 veina ZBCM Board of Management meeting nuamtakin kizo cih thu kiza hi. Tutung BM meeting kah dingin Kawlgam, India, UK, USA pawlpi 190 sung pan tangmi 213 a phakna lakah 196 pai thei ahih manin 81% kah thei uh hi. Hih meeting sungah ZBCM mailam kalsuan zia ding thumanpha tampi kikupna le kipsakna nei thei uh hi. Maikum 2020 kum a kua veina GC mun ding gelna sa om bangin KZBA inntek panmun la-in ZBCM zumhuangpi sungah ZBCM Silver Jubilee pawipi bawl ding khentatna nei uh hi. Zotang MBBS ngah lungdampihna. Saizang khuami Zangkong a teng Gualnam beh Pu Khup Khan Mung, Pu Khup Mung le Pi Sui Lian Zing te tapa Tang Kam Khua Zam in a beisa March 30, 2019 ni-in Zangkong University of Medicine No. 2 panin MBBS lukhu nelkai ong ngah zawhna hangin ZNTV min tawh nakpitakin lungdampihna i puak hi. Dr. Kam Khua Zam a neih lai maban om lai khempeuh i biak Pasian in gualzawhna ong piaksak zel nading ZNTV in thu i ngetpih hi. Zomi Development Foundation, ZDF in Zogam khua 105 ah sang vanzat pawlkhat hawmkhia ding. Thupuak Thang Suan Kam. State Information, ZDF. Zomi le Zogam khantoh nadinga ngimna tawh Pu Dr. Paul Pau in ong phuatkhiat NGO khat ahi Zomi Development Foundation, ZDF kipawlna in April kha sungin Tedim, Tonzang le Cikha Township sunga Zomite tenna khua 105 a om Zomi sang naupangte zat ding sang vanzat pawlkhat hawmkhia ta ding cih thu kiza hi. Hih panpihna a ngah ding sang naupang mi 13,224 le sangsia 1,231 in ngah ding a, hih a kihawmkhia sangvanzat teng a manzah ahih leh Kawlsum in teng 1,581,018,700 man ahi hi. A kihawmkhia ding van teng zong ZDF state zumpi kimtakin tung khinta cih thu zong kizak beh hi. Hih ci banga Zomite itna, deihsakna le veina ngiat tawh thupha hong bawl Pu Dr. Paul Pau le ZDF sunga a mapanpih khempeuh zahtakna lianpi i pia a, a neih lai masuan khempeuh uh a nungta i biak Pasian in lawhcinna hong piaksak zel in Zogam le Zomite ading thupha tampi hong bawlzawh semsem nading uh ZNTV in thu i ngetpih hi. Zogam ah huihpi nungin inn pawlkhat sia. Thupuak Kham Pian Thang. A beisa March kha 31, 2019 Sunday ni-in Haicin khua ah sun nung kikhop man ciangin guahzu lopi in huihpi nungvat ahih manin inn pawlkhat sia cih thu kiza hi. Tua inn sia teng ahih leh khatna Pa Thang Khan Kapte inn, nihna Pa Lian Biak Sangte inn, thumna Pa Lal Cin Khupte inn, lina Pa Kham Cin Dalte inn le Nu Go Suan Niangte inn hi-in, tua banah EBC biakinn maidawk le mawtaw buk, tui tengki window le Pa Pau Do Lian meiset buk teng zong musia gawp cih thu kiza hi. A zomah a beisa April ni 2, 2019 ni-in Tedim Township Ngalzang khua ah huihpi le guahpi kithuah gawp ahih manin inn guk kisia banah vok khat le ak guk si cih thu kiza hi. Tua ni mahin Lezang khua a Pa Kham Dalte inn, Kaptel khua Pa Thang Lam Suante inn kisia le Dimpi sang inn Nursery Hall a tung khuh teng zong huih in len gawp cih thu kizak beh hi. Tutung huihpi le guah tamna hanga tuahsiatna tuamtuam i thuak khak kawmkal ah a mite bangmah cibuang lo i hih manin Pasian min i phat a, tuahsiatna a thuak innkuan khempeuh in a manlang a hong lamkik zawh nading uh ZNTV in thu i ngetpih hi. Dimzang khua kisat zawh kum 50 cin Golden Jubilee kibawl. Thupuak Pu SK Khan Pau. Zogam Tedim uk sung Gullumual gei Dimzang khua kisat zawh kum 50 cin Golden Jubilee kibawl a, hih hun sungah zinmangpi dingin Zomi MP pawlkhat zong va pai thei cih thu kiza hi. A va kihel thei MP teng ahih leh ZCD pan Pu Gin Kam Lian, Pu Kham Khan Thang, Pi Cing Ngaih Mang, USDP pan Pu Cin Khan Pau, Pu Suan Do Cin cih teng hi-in, tua hun sung mahin tangiat sang honna zong nei uh a, Pu Cin Khan Pau, Pu Suan Do Cin le Pi Cing Ngaih Mang ten honna neihsak cih thu kiza hi. Kum 50 cin mualsuang honna pen Pu Gin Kam Lian, Pu Kham Khan Thang, Pu SK Gin Khan Pau te honna neihsak uh hi. Hih hun sungah Dimzang khuamite sung pan Jubilee la mi kua pha in tuate tangthu sutna le Dimzang khua tangthu sutna zong nei uh a, MP ten zong thugenna tomno nei tek uh hi. Hih Jubilee hun sungah Dimzang khuazang bup le khuakim khuapam panin kipaikhawm tek a, mipi kitam mahmah cih thu kiza hi. Hun man ciangin Jubilee ankuang umkhopna nei uh cih thu kiza hi. ZBCM of Myanmar APBF ah lut ta. Kawlgam Zomi biakna kipawlna lian mahmah khat ahi ZBCM te Asia gambup tuiphum kipawlna Asia Pacific Baptist Federation, APBF in a beisa April ni 3, 2019 ni-in a kipawlkhawm pawlpi pawllut kipawlna a 63na in sanna nei cih thu kiza hi. July 11, 2019 ni ciangin leitung bup kipawlna BWA in sanna nei to pah ding cih thu zong kizak beh hi. USA pan ZBCA in tuma kum nih lai 2017 kumin lut khin ta a, tun Kalaymyo Kawlgam panin leitung bup ah a lut zo ta i hi hi. Nungdeuh mahin USA gam Washington DC a kibawl BWA EC Conference ah ZBCA makaite le APBF President te hun tuam la-in kimuhkhopna nei ngei khin uh hi. Zomi sung khantohna khat in ZNTV in kiciamteh le kilungdampih mahmah hi. A thumveina EBC gambup numei khawmpi kinei. A beisa April ni 1 pan ni 4, 2019 hun sung tengin EBC Kalaymyo pawlpite inntekna tawh a thumveina Kawlgam bup EBC numei khawmpi Kawlpi khua sunga om Cimnuai sangpi ah thupi takin kinei cih thu kiza hi. Hih khawmpi sungah innkuan sung, pawlpi sung khantoh theih nading thulu tuamtuam tawh thusinsakna nei uh a, a paikhawm a kihel kha khempeuh in thupi sa le manpha sa ciat mahmah uh cih thu kiza hi. Chin State ah mobile tower kilam beh ding thulak sawnna. Khonumthung Media. Chin State sunga om khuapi guk ah mobile tower mun 65 ah kilam beh ding hi ci-in Chin State thuneite in genkhia uh hi. Hih khuapi gukte sung panin Thantlang myo ah mun li, Tonzang myo sungah mun kua, Mindat myo sungah mun guk, Matupi myo sungah mun 18, Kanpalet myo sungah mun kua le Paletwa myo sungah mun 19 hi ding a, a vekpi gawmin mun 65 hi ding cih thu kiza hi. Cikha zato in a etteh huai pen teelna ngah. Thupuak Thangbawi Guite. A beisa 2018 kum sung Kawlgam bup cidamna lam zumpi pan a vaisai makaite vaihawmna tawh state le division zui-in a hoih pen myone siyung le taine siyung teelkhiatna nei uh hi. Tua a kiteelte sungah Chin State panin Matupi myo in a hoih pen le a etteh huai pen Pitu siyung, Sanpia siyung ong ngah a, Chin State bup a om taine siyung khempeuh lakah Cikha zato in a hoih pen le a etteh huai pen Sanpia taine siyung dingin teelcing ong ngah hi. Tulaitak Cikha zato ah siavuan sem pen Dr. Than Sang hi-in tulaitak zong tua pahtawina a sang dingin Naypyidaw ah a zin laitak zong ahi hi. Dr. Than Sang pen Cikha om ngei siavuan khempeuh lakah a minthang pen siavuan siam khat ahi hi. Cikha myone sung bek hi loin India lam pan zong ong kizuan ziahziah hi. Chin State zato tampite lakah Cikha zato in a etteh huai pen teelcing ong ngahna hangin ZNTV min tawh lungdampih le i angtanpih mahmah hi. T. Alex Lalminlun in ong nusiat dahpihna. India le Pakistan kidona hangin India galkap Zomi khat ahi T. Alex Lalminlun in a nuntakna bei lawhin a it mahmah a zi le a tate Pasian kiangah paisan ta hi. A luanghawm zong a tenna Manipur State Tuaitengphai khua ah kipua-in vuina kinei khinta cih thu kiza hi. A nusiat a zi le a tate i biak Pasian in ong hehnepsak nadingin ZNTV in thu i ngetpih hi. Zomite in Kawlgam adingin i nuntakna sisan tampi i pia ngei hi. India gam adingin zong nuntakna sisan kipia hi. Israel gam ah zong Zomi galkap omin USA gam sungah tam khop khat mah kiom ta hi. Zomite pen i om omna gamah a citak mahmah minam i hihna ong kilangsak hi. Kawlgam sung thuthang. Kawlgam kumpi in naupang galkap 32 khahkhia. Thupuak Pu Khawm Pau. Kawlgam galkapte in galkap ding a a mat uh kum 18 nuai naupang 32te March kha 31, 2019 ni suahtakna pia uh hi. Hih thu hangin UN ten a kipahna thu uh genkhia uh hi. 2012 kum pan naupang galkap dinga kiman a kikhahkhia kik tuni ciang mi 900 val ta cih thu kiza hi. Zangkong khuapi Sipen makai kiteelna ah NLD gualzo. Thupuak Pu Khawm Pau. April ni 1, 2019 ni a kibawl Zangkong khuapi sung Sipen kiteelna ah NLD party in tutna 105 lak pan tutna 89 ngah uh hi. Hih kiteelna ah a dem mi vekpi 273 hi-in NLD 90, USDP 23 le a dang teng pen independent ahi hi. NLD gualzawh lohna mun 16 pen independent ten luak sawnsawn ahih manin tutung petpet in galkap party ahi USDP mun ding om nawn lo phot hi. USA gam sung thuthang. ZIUSA genvai luangphamna sum kikhangsak. A beisa March kha 30, 2019 ni-in Zomi Innkuan USA Board of Directors teng meeting nei uh a, tua meeting panin ZIUSA genvai ah kipawlkhawm active member khat in sihna a tuak le ZIUSA genvai thukhunpi tawh kizui-in a kikaikhawmsa piakkholh kivuina sum sung pan dollar 15,000 tawh luangphamna kinei ding cih Executive Director Pu Dr. Do Khan Khup tung pan kiza hi. Zomi Innkuan USA genvai thukhunpi a pom Zomi khat in sihna a tuah le a nuai-ah bangin luangphamna sum death benefit ngah ding hi. Thukhunpi pom a suah ni pan kipan ni 60 a cin ma a sih le 25% ahi dollar 3,750 ngah ding a, thukhunpi pom a suah zawh ni 60 a cin a kipan ni 120 a cin ma a sih le 50% ahi dollar 7,500 ngah ding hi. Thukhunpi pom a suah zawh ni 120 a cin a kipan ni 180 a cin ma a sih le 75% ahi dollar 11,250 ngah ding a, thukhunpi pom a suah zawh ni 180 a cin khit le sihvuina sum 100% ahi dollar 15,000 ngah ding cih thu kiza hi. Hih thu kicianna a thei beh nuamten ZIUSA genvai tanupi Pu Mun Mang phone number 510-938-3866 tawh kithuza in kidong thei den ding hi. Leitung thuthang. Aung La N Sang in One Championship Middleweight Champion kawnggak kemcing zo. A beisa March kha 31, 2019 ni-in Japan gam Tokyo khuapi ah MMA taipawng sung kitupna pawi nasiatakin kibawl a, tua hun sungah Pasian thu um Kachin minam Kawlgam mi leitung bup a minthang khat ahi Aung La N Sang le Japan gam mi MMA kilaihat Ken Gashawa te kitum uh a, a kitup zawh uh minute 4 le second 41 rawng nihna ciangin Aung La N Sang in a taklam khut tawh a lawmpa maitang khauhtakin tumkha ahih manin hun tomno sungin gualzawhna hong ngahto hi. Nidangin Kawlgamah khatvei kitum ngei khin uh a, tua tengah zong Aung La in na zo ngei khin hi. Hih hun sung mah in amau kitupna ena hong pai One Championship Heavyweight Champion Philippine gam mi Brandon Vera in Middleweight Champion Aung La kiang va pai-in tua ni gualzawhna a ngah lungdampihna a va neih kawmin Light Heavyweight kawnggakpi kituh dingin tona va nei hi. Aung La in zong thukimna nei pah a, hong tung ding October 12, 2019 ni ciangin Japan gam Tokyo khuapi mah ah a kitum dingin One Championship CEO in kipsakna nei khin cih thu kiza hi. Brunei gamah neih kibang omkhawmte tawh kisai thukhun thak thupuak Pu Khawm Pau. Brunei gamah neih kibang omkhawm hi cih kithei a, a mawhna kiciantak a kimuh leh suang tawh denglum ding cih thukhun pen April ni 3, 2019 ni-in kipsakna nei ta uh hi. Kim Jong Nam that a upmawh Vietnam numei suakta ding. Thupuak Pu Khawm Pau. North Korea kumpipa Kim Jong Un i sanggam Kim Jong Nam a beisa February kha 2017 kum Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi vanlengtual pan tourist nerve agent VX gu tawh a suamlum a mawhmatna a thuakte lakah a cian lai ahi Vietnam gammi Don Thi Hong in ka mawh mah hi ci-in April kha ni 1, 2019 ni-in a mawhna kipulak a, Malaysia gam Shah Alam thukhen zumpite in kum 3 le kha 4 thongkia ding thukhen uh hi. A thongkiat ni pan kisimto ding ahih manin May kha kipat pawlah hong suakta ding ci-in Sydney nu in genkhia hi. Russia gama numei mihau pen si. Thupuak Pu Khawm Pau. Russia gamah numei lak pan a hau pena kiciamteh Russia airline neite lakah khat ahi Natalia Fileva kum 55 pen Germany gam Frankfurt khuapi kiang Egersbach vanleng tual ah ama neihsa vanleng tawh March kha 31, 2019 ni-in kia in vanleng hawlpa le a tuanpih khat tawh mi thum sikhawm cih thu kiza hi. Iran gamah tuikhang lai. Thupuak Pu Khawm Pau. Iran gamah a beisa nungkal pan kipan tuikhan kizom toto a, April kha ni 2, 2019 ni ciang misi 45 cingta in mipi tengkhat bang giah nading nei loin om uh hi. Hih tuikhanna hangin Iran gam Province 31 lak pan 23 bang sukha hi. April kha ni 2, 2019 ni-in kumpi lam thuneite in khua 70te inn le lo nusia a taikhia dingin thu pia uh hi. Iran gam pen leitung mun tuamtuamten gawtcip in huhna kipia lo ahih manin hamsa sapha deuh uh cih thu kiza hi. Saudi thukanpa luang man kipia, thupuak Pu Khawm Pau. A beisa October ni 2, 2018 kum Turkey gam Saudi palai zumpi sungah thahna a thuak Saudi gam mi The Washington Post thukizakna thukanna a sem Jamal Khashoggi i tate numei nih le pasal nih Saudi kumpi in khasim mi khat 10,000 ta tawh panpih uh a, in US dollar million 4 man khat zong pia ci-in Saudi kumpi ten genkhia uh cih thu kiza hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah a hong nei hi ning. ZNTV hong en le tha hong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi.